Bienvenue. Dans ce cours, nous allons utiliser les symboles de l'IPA américain. Attention, ils peuvent être un peu différents des dictionnaires britanniques que vous utilisez à l'école, mais ils représentent exactement ce que vous entendez dans les films et les séries américaines. Voici la liste complète. Partie 1. Les voyelles simples. 1. Les sons I. Commençons par la plus grande difficulté, la différence entre le I long et le I court. Pour le premier son, I, ou I en IPA classique, étirez vos lèvres pour faire un très grand sourire. C'est un son long. E, sheep, tree. Pour le deuxième son, E, relâchez votre mâchoire. C'est un son très bref entre le I et le E français. E, ship, fish. Les sons OU. Passons au son OU. Pour le son OU, arrondissez les lèvres. En américain, on l'écrit simplement OU sans les deux points. Ooh, shoot, blue. Pour le son OU, la bouche est plus détendue. C'est un OU très court. Oh, good, foot. Pour le son E et A ouvert. Pour le son E, il ressemble beaucoup au E français de père. C'est un son court et ouvert. Bed, head. Pour le son A, c'est un piège. Ouvrez la bouche très grand, comme pour dire A, mais essayez de dire E. Cat, black. Le son central est le A neutre. Le son E est le plus important. On l'utilise quand le son n'est pas accentué, faible. Relâchez tout, ne faites aucun effort. About, banana. Le son E est son cousin. C'est le même son, mais il est accentué, fort. Il est bref et coupé net dans la gorge. Cup, up. Le A profond et le O ouvert. En américain, on ouvre la bouche beaucoup plus grand. Le mot hot ne se prononce pas avec un son arrondi comme en britannique, mais avec le son A. C'est le même son que quand vous dites A chez le dentiste. Attention, le son O que vous voyez dans les dictionnaires britanniques n'est pas utilisé comme phonème distinct en anglais américain. Hot, stop. En anglais américain, on utilise le son A. Les symboles A et O appartiennent surtout à l'anglais britannique. Le A indique simplement que le son est long en britannique. Le O est un O très bref qui n'existe presque pas en américain. Si tu vois A ou O dans un dictionnaire, ne t'inquiète pas. En américain, on dit simplement A. Enfin, le son O. C'est un O long et arrondi, comme dans le mot door. Ball, horse. Selon les régions américaines, le son A et le son O peuvent se rapprocher ou se confondre. Partie 2. Les diphtongues, les sons qui glissent. En anglais, une diphtongue est un voyage. On commence par un son et on finit par un autre. Groupe A. Les diphtongues qui glissent vers le sourire. Ces sons commencent ouverts et finissent par un léger sourire. A. Comme le A de payer, mais avec un glissement vers le sourire. A. Wait, snake. I. Exactement comme le cri aïe. I, pie, high. Oi. On commence par un O ouvert, puis on glisse vers le sourire. Oi, boy, coin. Groupe B. Les diphtongues qui glissent vers le son OU. Ici, le son se termine avec les lèvres bien arrondies.
O. En américain, on commence par un O et on finit avec les lèvres serrées. O. O. Show. No. Ao. On part d'un A ouvert et on finit en arrondissant les lèvres. Ow. Ow. Cow. Mouth. Partie 3. Les voyelles R colorées. En anglais américain, la lettre R se prononce toujours quand elle suit une voyelle. Cela change complètement le son de la voyelle. On appelle ces sons des voyelles R colorées. Ce ne sont pas des diphtongues, mais une voyelle plus un R. Le son est utilisé quand la syllabe est accentuée. La langue recule légèrement et se courbe pour produire le son du R. Bird. Work. Quand la syllabe n'est pas accentuée, le son devient plus faible. On utilise alors le son C'est très fréquent à la fin des mots. Teacher. Butter. Certaines voyelles changent de qualité quand elles sont suivies d'un R. Le son R est un A très ouvert suivi d'un R bien prononcé. R. Car. Start. Le son OR est un O arrondi suivi d'un R. Or. Fork. Door. Quand une voyelle fermée rencontre un R, elle se modifie. Le son air est entre le I court et le R. Ear. Here. Le son air est proche du est français avec un R. Air. Hair. Pear. Le son or est un OU bref suivi d'un R. Or. Tour. Pure. Partie 4. Les consonnes. 24 sons systématiques. Nous allons les explorer par famille pour bien comprendre comment placer votre langue et utiliser votre souffle. 1. Les plosives. Pour cette famille, on bloque l'air puis on le relâche d'un coup. C'est très explosif. Pour le P, on doit sentir un souffle d'air sur sa main. C'est beaucoup plus fort qu'en français. En anglais, ce son est fortement aspiré au début d'un mot ou d'une syllabe accentuée. Pen, apple. Le B est sonore. On doit sentir les cordes vocales vibrer dès le début. B. Big, table. Le T, en anglais, est aspiré au début d'un mot ou d'une syllabe accentuée, comme s'il y avait un petit H caché derrière. T, turtle. Le D se prononce avec le bout de la langue contre les gencives supérieures. D, dog, desk. Le K se fait au fond de la gorge, bien sec et expulsé. En anglais, ce son est fortement aspiré au début d'un mot ou d'une syllabe accentuée. K, carrot, key. Le G est la version sonore du K. Il doit être bien net. G, goat, egg. 2. Les fricatives. Ici, l'air frotte de manière continue pour créer un sifflement. Pour le F, les dents du haut touchent la lèvre inférieure. F, fan, leaf. Le son V est la version sonore du F, comme le moteur d'une voiture. Van, love. Voici le son TH. Le TH sans voix. Glissez la langue entre les dents et soufflez. Think, bath. Et le son TH avec la voix.
Faites vibrer la langue entre vos dents. V, v. Brother, mother. Le son S est comme le sifflement d'un serpent. S, s. Sun, bus. Le son Z est comme le bourdonnement d'une abeille. Z, z. Zebra, nose. Le son SH correspond à notre son ch, comme pour demander le silence. Sh, sh. Shirt, shoe. Le son J est le même son que le J dans le mot français jardin. J, j. Television, garage. Pour le son H, expirez fort, comme si vous vouliez faire de la buée sur un miroir. Hello, hat. 3. Les affricates. C'est un mélange entre une explosion et un frottement. Pour le son, imaginez un petit T avant le SH. C'est très sec. Ch, ch. Church, watch. Et le son J, imaginez un petit D avant le J. C'est très dynamique. J, j. Judge, orange. 4. Les nasales. Pour ces sons, l'air doit passer par votre nez. Pour prononcer le son M, fermez les lèvres et laissez le son vibrer dans le nez. Man, lamb. Pour le son N, le bout de la langue touche les gencives supérieures, l'air sort par le nez. Now, hen. Bloquez le fond de la langue. On ne doit pas entendre le G à la fin. Ce son n'apparaît jamais seul au début d'un mot. Sing, long. 5. Les liquides. L'air coule de manière fluide autour de la langue. Le bout de la langue est bien appuyé derrière les dents du haut. En fin de mot, le L est souvent plus sombre en anglais. All, light, blue. Reculez la langue en arrière sans toucher le palais. Ne grattez pas la gorge. Red, rabbit. 6. Les glides. Ces sons sont très brefs et glissent immédiatement vers la voyelle. Comme le début de hier ou yo-yo. Y, yes, yellow. Arrondissez les lèvres très fort. Ce n'est jamais un V. W. Water, window. Félicitations, vous avez parcouru tous les sons de l'anglais américain. Pour bien fixer ces symboles dans votre mémoire, nous allons faire une dernière révision rapide. Écoutez bien la différence entre chaque son et répétez après notre coach. C'est parti. 1. Les voyelles. E, sheep, tree. Ship, fish. Ooh, shoot, blue. Put, foot. 10, bed. Hat, cat. Banana, ago. Cup, up. Hot, stop. Saw, ball. 2. Diphtongue et voyelle R. A, page, wait. I, pie, high. Oi, boy, join. O, home, no. Ow, cow, now.
bird, fur, teacher, never, ear, near, ear, air, pear, hair, or, door, fork, cure, pure. 3. Les consonnes. P, pen, pig. B, book, back. T, top, 10. D, dad, desk. K, kiss, keep. G, gas, gum. F, fan, fork. V, vest, glove. 3. Bath. V, brother, feather. Soap, mouse. Z, zebra, cheese. Sh, shirt, shoe. Zh, television, garage. Hand, hill. Ch, chips, beach. J, job, page. Man, lamb. Neck, pink. King, bank. O, lamp, ball. Road, dark. Y, yes, yellow. W, wine, week. Voilà, vous avez maintenant toutes les clés pour décoder la prononciation américaine. N'oubliez pas, l'important n'est pas de lire les symboles, mais d'écouter et de ressentir la vibration des sons. Pratiquez un peu chaque jour et bientôt vous parlerez avec l'assurance d'un natif. Merci d'avoir suivi ce cours et à bientôt. Keep practicing and see you next time. Goodbye!